pou akeyir zot isi. Mathieu signal mwa zis o moman ou mo get isi. Donk, mo extra kontan ki nou la, spesialman zordi parski dan le studio avek nou, nou ena le paster Arnaud ki de retour. Li la depi 10 er, me mo krwar 9 er edmi. E kantite kiksoz li pe rakont nou lor so experyans an Zanbi, li zis extraordiner. E mo ena zis at ki li kapav partaz, mo pa panse tou, parski nou pena tou letan pou kapav rakont tou seki inn arive o Zanbi, me rakont kelke temwagnaz de kouma li viv so experyans o Zanbi. Donk, res konekte, res prezan, nou pou viv enn moman extraordiner ansam. Donk, dayer, so tem laba, sete Jésus sauve, e li ena anvi zordi intitil nou live zordi, Jésus sauve. Donk, nou pou gagn lokazion, kom dabitid, gagn enn moman de priyer, enn moman osi de refleksion spiritiel. Me avan ki nou pas moman de priyer, nou pas enn ti moman temwagnaz kot li pou rakont nou bann ti anekdot de kouma sa inn pase o Zanbi, ki mo sir li pou et enn benediksion pou zot. Donk, prepar zot size de priyer. Deza, bann dimoun finn deza avoy bann size de priyer a Maïta, nespa? Donk, depi se matin, nou gagn bann size de priyer ki pe avoy nou. E nou kontan koumsa, nou kontan ki zot kone ki zordi se merkredi, ki zordi 11 er 11, nou pou an direk. Donk, 11 er 11, nou pou priye. Avoy zot size de priyer. E sirtou, kouma le paster Stéphane e paster Ben inn dir lasemenn dernier, sirtou, avoy osi bann aksion de gras. Avoye kouma bann lapriyer ki nou pe priye, nou pe fer mont ver Die le merkredi, diran nou sesion, kouma li pe gagn so egzosman e kouma Bondie finn reponn zot, parski sa pou permet nou et edifie nou kominote de 11-11. Donk, soyez bénis, res konekte, nou pe revinn toutswit dan nou sesion de priyer. A toutswit. Hello, paster. Ki manier, Steph? Korek, korek, korek. Kontan retrouv twa, kontan retrouv lekip. Bien kontan, bien kontan. Sa fer boukou plezir. Donk, bienveni a Moris. Ah, mersi boukou, mersi, mersi. Mo anvi poz twa kestion la toutswit, me nou pa pou al toutswit kouma sa inn pase. Me nou extra kontan ki to prezan parmi nou, e mersi mem ki to'nn fer enn ti zefor, ki mem to ti laba, lwin de nou, to'nn pop in, to'nn koz avek nou de lwin avek paster Rajiv. Malerezman, semenn dernier, ti ena bann koupir de kouran, nou pa'nn kapav konekte. Me to avek nou e nou extra kontan. Donk, ena Mathieu, le gran Mathieu Doux ki pe dir nou bonzour. Nou ena osi Anne Jenny ki pe dir nou bonzour. Donk, bonzour, fer nou kone depi kosa to pe ekout nou. E la gran kestion, paster, koman sa va? Sa va tre bien, mersi. Kouma sa inn pase? Avek enn pe de fatig, mo pa pou dir ki mank somey, parski se zis 2 er de tan de dekalaz. Me an tou le ka, nou depans boukou lenerzi, nou trouv lame di Segner intervenir, se sa ki pli inportan. E se pou sela ki nou kontan osi de retour a la mezon pandan 18 zour. Mo panse se la premie fwa ki mo et absan de la mezon pandan 18 zour. Kanmem, sa fer boukou. Wi, kanmem. Li fer boukou, 3 zour a 4 zour de vwayaz. Apre, nou ti dan plin konferans. La seri mem, sete enn long seri. E bann ti pe dir koumsa, "Paster, pe ale tou, ti pou bon res ankor enn semenn." Parski zot ti anvi nou reste pandan 21 zour, me 21 zour pou et absan di pei, se vreman tre, tre, tre dir e tre, tre long. Ok, enn parti spesial a Aurélie e o zanfan ki bizin zere zot absans. Donk, Aurélie, mo trouv li, nou pa abit tro lwin. Mo trouv li enn zour, donk mo trouv li, li pe trase, li pe manz ar li, e donk, enn ti salitasion a Aurélie. Donk, eski nou ena enn mo, enn fraz, ti kontan dir an Zanbien, pa dir sa an Zanbien? Wi, wi, an Zanbien. Donk, mo pe doute ki, de par bann reaksion ki pe gagne lor paz Facebook, Lynley Christophe, ou bann dimoun ki pe swiv nou depi AWR, Paster Arnaud osi ena so paz, Lynley Christophe, kot nou osi pibliye lor la. Donk, mo sir ki ena bann Zanbien ki pe ekout nou. Donk, ki fraz ou ena pou dir zot se matin? Se enn fraz ki inn kaptiv boukou de personn, mem kan mo pe marse lor semin oubien mo dan loto. E seki interesan pou note, dan Zanbi, si to rankontre 10 dimoun lor semin, e mal mal, set ladan bizin advantis. Ah bon? A se pwin. Frères et sœurs. Ok? Inn dome se frer, inn kas se ser. E a sak fwa mo koumans mo kozri, a sak fwa ki mo pe prese, e a sak fwa ki mo itiliz sa lexpresion inn dome, inn kase, on va dir mo pe konstrir enn fraz, wi, mo frer, mo ser, Bondie kontan twa, mo pou dir inn dome, inn kase, God loves you. E partou kot mo pase, bann dimoun pou dir, "Hey, inn dome, inn kase." Mo al dan bazar, "Hey, inn dome, inn kase." Se frer e ser. Zot kontan sa lexpresion la, e mo osi mo bien kontan itiliz sa lexpresion la. Me se enn tipe kanmem konplike pou itiliz zot lalang ki e le Bemba. Bemba. Ok? Bemba, enn tipe konplike, me bon, la, avek enn tipe pratik, avek enn tigit letan ankor. To kapav. Wi, kapav, kapav. Touleswar, mo fer mwa enn plezir pou dir enn fraz a lodians, e sete lazwa imans kan bannla tann mwa pe koz dan zot prop lang, e mo finn ena enn tradikter exelan ki ase kanmem aze, aze de 64 an, Ok. Me swiv mwa dan rit, hein. Ah, swiv mwa dan rit. Ankor to rit pa tro. Wi, li pa, non, me li asiste, hein. Eh, wi, wi, wi. 64 an, Emmanuel Salika, ki mo profite pou mo salie li. E se siper interesan. Siper interesan. Ah wi, enn tradikter o top, hein, o top, o top, o top, o top. E to ena bann zimaz ki to ena amene pou nou, nou kapav get ansam? Ah wi, se sir, mo'nn anvoy kelke foto e sa foto ki zot pe trouve la, sete zis apre lakozri, zis pou dir ke lakozri, Steph, sete an plin er. Ok, sete pa dan enn latant, sete mem pa anba enn latant, sete mem pa dan enn lasal. E tanperatir ti ideal pou kapav fer an plin er? Tanperatir, nou pe koz 14, 15, nou pe koz, wi, fre kanmem, hein? Fre, fre, fre. E dimoun vini kanmem? Dimoun vini. Nou pe koz tanperatir Curepipe, Phoenix, Eau Coulée, nou pe koz sa tanperatir la, hein? Nou pa pe koz 22, 23 la. Non, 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 non. Nou pe koz tanperatir anba 15 e 14, 13, mem ariv enn serten moman, seki etonn mwa, bann zanfan pe gagn fre pou ki zot kapav resof zot, zot ser, zot kamarad. Ah, sa se zoli sa, hein? Hein? Zot ser zot kamarad e zot konpakte zot, zis pou zot gard sa, zot gard sa saler la. Ah wi, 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 wi. Zis pou kapav reste, pou kapav, zis pou kapav. Interesan, interesan, se inkrwayab. E seki pli etonan ladan la, se ki ena bann dimoun zot ena posibilite pou gagn enn ti jaket pou zot mete. Ena zot gagn enn ti tracksuit, me ena boukou dimoun, boukou zanfan an partikilie, zot vini san jaket, hein. Ena mwayin. Zot vini zis ek short, zot vini zis ek enn ti t-shirt. E, me zot la, zot la, e zot vini depi. E nou, me zot la, nou pe koz apepre konbien personn anviron, hein? Nou'nn koumanse pou nou premie sware le 12 me, sete 700, 700 dimoun, 700 dimoun 700. Dan lodians. E kan mwa, mo trouv enn lodians de 700 dimoun, pena okenn plas lib, mo dir, "Hey, mari top." To konpran, nou pe koz, me bann dimoun dir mwa koumsa, pa kas latet, ver merkredi, mesaz pou pase, e lodians pou ogmante. Mo pe dir, li pou ogmante, petet li pou ariv a 1000, to le 800 maxi. E etonaman, ariv merkredi, inn ariv 2002, 2004. Amen, amen. 2400 dimoun. Zot pou trouve ki kot sa bann lalimier la ete laba la, pena plas pou bann dimoun met zot debout. Malmal, bizin apepre enn 1500 dimoun pe debout. Ok. E li fer kouma enn U. Dimoun debout tout otour. Ok, ok, ok. Donk, e alafin de kanpagn, kouma sa inn pase, ki'nn arive? Alafin de lakanpagn, nou lobzektif, sete pres Zezi. Ok. E sete enn tem ki pasionn mwa. E kouma mo dir bann dimoun, si toutfwa, mo aprann sa avek enn lot paster, dir mwa, si toutfwa zot inn gagn benediksion, partaz sa benediksion avek enn lot dimoun, amenn enn lot dimoun. Touleswar, inn finn ena bann nouvo dimoun ki finn vini. Mo pa panse ki se zis an Afrik, mo panse ki nou kapav trouv bann zafer koumsa. Petet an Erop pa, petet dan bann lezot pei pa, me bann dimoun marse, nou pe dir 1.2 kilomet la, hein. Pou kapav vinn, pou kapav vinn la. Dan freser. Dan freser. E retourne apre. E retourne apie. Pena bis ki met a la disponibilite, hein. Pena bis. Parski pou kapav kontenir transpor pou 2000 dimoun. Donk, ou kapav prevwar transpor pou 2400 dimoun, parski nou terminn lakozri avek 3007 lodians. Wow, amen. Kouma to pou kapav met bis? Inposib. Ou ava to pe pran enn konpagni net la. Mo pa sit nom bann konpagni. Ok? Ou ava to pe pran enn konpagni net la. Moris sa ankor pa ase bis pou ranpli sa bann dimoun la. Pa pou kapav. Pa kapav. Ou konpran mwa? E enn sit, alor ki ti ena sa dan Zanbi, mo konpran ki ena sa partou dan Zanbi, wi, wi, wi. La, nou pe koz Kitwe East. Ok. Ok? Mo res dan Les mwa. E Kitwe mem, li ti ena apepre wit sit. Wit sit. Kitwe limem, li, se enn distrik. Donk, mwa, ti ena plizier sit, e mwa, mo ti dan enn sit an partikilie, e mo sit, ti enn tipe labrous, ok? E apre, alafin de kozri, ena bann dimoun ki'nn pran pozision pou Kris, ok? Dan sit la kot nou ti ete, ti ena apepre 132 personn, avek enn lot sit ki ti zis apepre 252 personn, e ki'nn donn zot leker a Zezi, zot inn deside pou abandonn zot lavi a Kris atraver le batem. Amen, amen, amen. E se la premier fwa de mon egzistans ki mo batiz otan de personn, Steph. Konbien personn apepre? Mal, mal, mo batiz apepre enn 125, 127 dimoun. Amen, amen. Parski sete mwa avek enn lot paster. E enn kout li dir laformil, enn kout mwa mo dir laformil, enn kout li fer laformil. Ok. E sete enn lazwa imans. Wow. Delo la, li fre la, hein. Delo la glase la, hein. Ou pe doute, ou pe doute. Ah wi, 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 wi. Delo la glase parski pisinn la, sa batister la, ti finn ranpli bien, bien de zour an avans. E sa, se efektivman, se lodians. Lodians, mo krwar, inn ariv le trwaziem ou katriem zour. Ok. Dernie zour, se krake, hein. Krake. Dernie zour, se krake. Wow. Wi, wi, wi. Me zis pou dir ke Dieu est bon, Steph, hein. Dieu est bon. Tou seki inn pase, sa bann dimoun la vini, se pa mwa ki fer sa bann dimoun la vini. E se pa lintervansion de lom, sa. Non, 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 non. Se lintervansion de Dieu, sa. Amen. Pou ki enn dimoun mars 1.2 kilomet. 1.2 kilomet avek enn ti baba lor so ledo, enn ti baba dan so lame. Li pe marse aswar. Kan ou pe marse aswar, se pa lor enn sime asfalte. Enn bumpy road, ek so lapousier. Wow, wow, wow. Li marse, li vini, e li pa vini zis pou enn zour. Li pa vini zis pou kapav ekout parol Bondie, hein. Li pa vini zis pou enn zour. Li vini pandan tou lelong, pandan 15 zour, dimoun la vini. E seki plis etonn mwa laba, mo sipoze pran laparol apartir de 7 er. Mo ti kapav mem koumans koze apartir de 6 er. Dimoun ti pou vini. Non, fini ranpli. Dimoun fini vini 6 er. Fini ranpli. 5 er edmi, dimoun koumans vini. Mo tradikter fini vini depi 5 er 10, 5 er 30, li fini rantre. Wow. Ler mo rantre, mwa, kapav koumans konferans la. Wow, wow, wow. Kapav koumanse. Zis pou te dir ke se pa mo travay sa. Pena mo lame ladan. To konpran mwa? Pena mo lame. Pou tir enn dimoun kot li avek so zanfan dan enn freser, e se pa mo lame sa. Se selman Die ki kapav fer bann zafer. Amen, amen. E seki mwa, mwa osi, mo profite pou remersie Lesegner de seki li permet mwa, laparol se laparol, levanzil se levanzil. Me se depandan lapros ki to itilize pou partaz levanzil. Ou a dir to pe fer ki mwa, mo pe kwi enn kari poul, e mo fer mo mama kwi enn kari poul. Diferan. Li, poul la sorti dan mem magazin, li sorti dan mem plas. Sa se mem karay osi. Li servi mem karay, li servi petet mem masala, me se de kari poul diferan. To konpran mwa? E mwa, mo remersie Lesegner ankor enn fwa, se so parol e se li ki donn le don pou kapav partaz laparol. E se la ki mo dir, ben, Die est bon. Amen. Die est bon parski efektivman, li fer bann gras pou sakenn de so bann zanfan. Anou beni Lesegner, mo propoze ki mo priye. Sir, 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 sir. Mo dir Bondie mersi pou twa, mersi Bondie pou seki li fer o Zanbi. Bann dimoun ki ankor ena laparol dan zot leker, ki kontigne. Donk, anou priye, paster. Nou priye ansam. Nou Bondie, nou Papa ki dan lesiel, twa ki enn Bondie toupwisan, twa ki enn Bondie ki oper bann mirak dan bann lavi. Ti a kontan beni to nom, parski to nom, dan to nom tousel ena enn pwisans. Amen, amen. Dan to nom tousel, boukou kiksoz kapav arive. E le paster Arnaud inn gagn lokazion proklam to nom o Zanbi, kot dimoun finn tann to nom, e to nom finn transform bann lavi. Segner, mo ti a kontan beni to nom, parski to pe servi to zanfan, to zanfan, to serviter, le paster Arnaud, pou kapav beni bann dimoun an so tour, Segner. Segner, mo ti a priye twa pou sa bann dimoun ki resevwar laparol, ki konn to nom. Ki sa pa zis vinn enn konesans, me zot kapav kontign rod twa davantaz e zot prepar zot pou to prosin retour. Segner, to nom, nou anvi proklam li osi, non pa selman dan Zanbi, me osi dan nou lemision 11-11. Ki tou dimoun ki ekout nou kapav et beni kouma sa bann dimoun la inn beni. Ki tou sa bann dimoun ki pe ekout nou la, ki zot pankor konn twa, kapav konn twa davantaz. E kapav donn zot leker a twa, parey ki sa bann dimoun la inn donn zot leker, Segner. Servi le paster Arnaud, servi bann lekipman, servi tou dimoun ki dan sa studio la pou kapav kontign servi twa e fer proklam to nom isi. Kontign beni nou, alor ki nou pas bann moman kot nou pou gagn bann size de priyer. Beni to bann zanfan ki pe ekout nou an se moman, e ki bann moman ki nou pase dan bann instan ki pou swiv, kapav bann moman beni diran sa semenn la, kapav sa merkredi 11h11 la, kapav enn moman for omilie de lasemenn pou kapav resours nou avek twa. Beni nou, beni le paster Arnaud e beni to bann zanfan o Zanbi. Sa gras la, mo demann twa o nom de Zezi. Amen. Amen, amen. Donk, mersi ankor pou tou seki bann dimoun ki pe ekout nou. Nou gagn boukou de salitasion. Mo pou dir zis kelke-zin. Nou gagn salitasion de Elena, de Mireille, de Jacqueline, de Freeman, de Véronique, Océane, ki pe salie nou, Jacqueline ankor, Marie ki pe salie nou, Fabiola. Donk, bann mesaz ankor pe vini, donk si mo rat zot, eskiz mwa. Donk, ena boukou dimoun ki pe osi asosie zot a lapriyer e o temwagnaz ki ou finn demande, paster, konsernan bann benediksion ki finn deverse o Zanbi atraver ou e atraver sirtou le nom du Seigneur. Donk, nou pas aster la dan nou moman de size de priyer. Donk, pa ezite avoy zot size de priyer. Nou pou deza koumans par priye pou bann size de priyer ki finn anvwaye se matin par le biais de Maïta. Donk, kontign avoy nou bann size de priyer e nou pou priye pou zot. Bonzour osi a Christian ki pe ekout nou e a Priscilla. Donk, le premie size de priyer, se pou enn ser, se pou enn kamarad. Kouma to dir sa an Zanbi, ser? Nkashi. Nkashi. Donk, ki pe demann priye pou li, parski li pe swiv enn intervansion. Li devwal so nom, nou kapav dir li Shirley, nou pa donn so nom fami, Shirley ki pe swiv enn intervansion zordi. Nou pou plas Shirley entre les mains du Seigneur. Donk, si zot osi ena bann size de priyer, antretan, pa ezite pou komante e sirtou pou partisip dan lapriyer an metan amen kouma zot pe fer an se moman. Donk, anou priye pou nou ser Shirley. Paster? Anmemtan ki nou pe priye pou Shirley, ena enn lot kamarad avek mwa, enn fi ki pe admiz osi a lopital azordi. Mo pa pou sit so nom parski mo pa gagn lapermision. Ok. E ki frekant mo legliz, e mo ti anvi plas li, si mo trouv so papa inn ekrir. Ok, super. E nou priye pou Melanie, ki demin osi pou enn intervansion. Azordi se so ladmision. Nou plas se de Nkashi, e se de ser dan lapriyer, se Melanie e Shirley. Nou priye ansam. Nou Bondie, nou Papa ki dan lesiel, nou tourn nou ver twa an set instan, nou anvi remersie twa pou le privilez ki to donn nou pou priye, pou intersed an faver de to bann zanfan. Ena de de to bann tifi, ena Shirley ki finn et admiz, sa fer kanmem kelke zour. Azordi, Melanie, Segner, pe et admiz. Nou priye ki to kapav beni zot e rasir zot de to prezans e rasir zot de seki to le Die de sirkonstans. Nanye pa inposib pou twa, nanye pa difisil pou twa. To le Die ki kapav fer de mirak e nou anvi demann twa, diriz twamem lame de medsin, permet ki twa, le gran sirzien, to kapav et a lev e et prezan dan se de intervansion e ki to nom sel kapav et glorifie. Alor ki zot pou sibir bann intervansion, li kapav tre riske, li kapav tre delika, li kapav tre konplike, me silteple, Per Seles, permet ke, kan to lame li la, to kapav twamem diriz lame di medsin e permet ki pena okenn dot konplikasion ki pou kapav sirzir apre se intervansion. Nou priye osi ki zot letan de rekiperasion kapav et pou laglwar de ton nom, ki zot kapav remet zot tre vit, tout an prenan tou bann swin neseser pou ki zot kapav retablir dan zot lasante fizik, mantal, moral e spiritiel. E si to pe permet, Segner, ki zot pe travers par set eprev, rasir zot de to prezans e rapel zot de seki to kontan zot dan lamour eternel e dan lamour infini. Fer nou dibien, o nom de Zezi nou pe priye. Amen. Amen. Segner, Per Eternel, mo kontan asosie mwa a lapriyer di paster Arnaud, alor ki priye bann malad ki pe et opere. Nou ena enn dimoun ki finn komante, Fab, ki pe komante, ki pe dir ki nou priye pou Dana, so mari, ki pe et opere an Inde, Segner. To kapav akord li mem benediksion, Segner, aport li mem gerizon, aport li mem gras a Dana, so mari. Sa gras la, mo demann an nom Zezi. Amen. Amen, amen, amen. Donk, nou ena osi bann dimoun ki priye, pou demann priye pou bann zanfan ki pas bann examen. Donk, nou ena Fabiola ki pe dir priye pou so garson. Nou ena osi Natacha ki pe demann priye pou so fami. Donk, ena osi Freeman ki pe demann priye pou so bann zanfan. Donk, nou pou konsakre set parti de priyer pou sirtou lafami, le fis, ainsi de suite. Donk, an atandan, kikfwa enn verse ki dankourazman pou sa bann dimoun la, paster, ki ou ti a kontan partaze, ou mem enn parol dedifikasion pou sa bann dimoun ki anvi met zot fami devan Zezi. Donk, pou plizier size de priyer, ena ki pe dir so garson ki pe examen e bann dimoun ki res vas, ki dir priye pou zot fami. Bondie kone. Donk, lefe mem ki zot demande pou plas zot fami, se osi enn akt de fwa. Donk, e Bondie pe trouv sela. Donk, nou kontan remersie osi bann dimoun ki asosie zot a lapriyer, ki pe dir amen. Ena le frer, le kamarad Vicky, ki pe dir twa bonzour, paster Arnaud. Vicky. Yes, Vicky pe dir twa bonzour. Donk, me vwala. Vwala enpe bann dimoun ki pe demann priye pou zot fami. Donk, Dakor. Me mo ti anvi rekomann le text. Ena bann text ki pandan se moman kot mo ti an Zanbi, ki'nn fer eko dan lapredikasion, ki'nn retourn a lasirfas. E seki mo kontan osi de seki bann text de Labib, li permet bann dimoun kontign al de lavan. Ena le text de Philippiens 3, le verset 13, ki dir nou koumsa ke, "Frères, je ne pense pas l'avoir saisi, mais je fais une chose, oubliant ce qui est en arrière et me portant vers ce qui est en avant." Ok? E apot Pol ankouraz a legliz de Filip, seki li pa fer boukou kiksoz, li fer une chose. Une chose. Ok? Li pans li ver seki est en avant e se la ki efektivman li kapav al de lavan, li kapav gagn lafors e lekouraz. E li dir dan le verse 14, "Je cours vers le but pour remporter le prix de la vocation céleste en Jésus-Christ." E se la ki mo ti anvi ankouraz nou zami les internautes, seki nou pa fokaliz nou lor plizier zafer, nou fokaliz nou lor enn kiksoz an partikilie. E lapot Pol pe dir, "Je cours vers le but." Nou ena enn lobzektif dan nou lavi ki nou bizin atenn, se vwar Zezi Kris. Amen. Pena okenn lot kiksoz ki pli inportan, pena okenn lot kiksoz ki kapav ranplas sa lobzektif la. Se retrouv le Prince de Paix, retrouv l'initiateur de notre existence, trouv le créateur de l'univers, e li tousel kapav ed nou e pe al de lavan avek enn lobzektif, se atenn lobzektif. E mo ti anvi ki nou priye efektivman pou le fami, pou le paran, pou le papa, pou le zanfan ki dan lexame. Kouma mo gagn lokazion pou koz avek plizier paran, plizier, ofet ki permet osi bann dimoun vini souvan. Plis, seki toulezour mo ti dedie enn seans de priyer. Mo pran bann dimoun apartir 6h15 ziska 7h mwin 15, pandan 1 er tan mo priye ek dimoun. Zot vini, zot koz an zot lang, avek, an Bemba, avek le tradikter. Le tradikter fer enn rezime pou mwa de la demann, e mo reklam enn promes. Reklam enn promes de Labib. Lefe ki nou lir Labib an franse laplipar ditan, me pou retradwir sa bann text la an angle, sete pa neseserman evidan. Evidan. Me mo Labib an angle ti zis akote ek mwa, mo konn bann text la, mo fer referans a text la, mo trouv li. Parski defwa nou kapav zis tradwir li literalman. Wi, wi. Me Labib, li donn enn lot mo, to konpran mwa. E mo gagn lokazion pou priye ek bann dimoun pandan toulelon de se 15 zour. E ena bann dimoun vini avek zot zanfan, ena bann dimoun vini pou ledikasion, ena bann dimoun vini pou zot problem familial, ena bann dimoun vini pou zot problem somey, ena bann dimoun vini pou zot problem de sante, e ena bann dimoun zot vini pou bann dot problem, pa gagn zanfan, sa fer lontan ki zot inn marye, ki zot pena zanfan. Me pou sertin, Lesegner permet mwa dir zot, e mo pa pou gagn lokazion pou prezant zanfan la, mo pa pou gagn lokazion pou trouv zanfan la, me mo pou trouv li dan lesiel. Wi, wi, wi. Sa, sete enn lot moman for de lakanpagn, de kozri. Se enn moman de priyer ek bann dimoun. E nou gagn osi enn ka de posesion. Wow. Ah wi, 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 enn manifestasion. An plin. An plin, an plin, an plin, an plin de la séance de prière, mais toujours est-il, Steph, Dieu intervenir. Amen. Dieu intervenir, madam la, li sorti dan lasal, ek enn lot figir, li sorti dan lasal, sourian. E se la ki mo dir, tou seki nou traverse, tou seki nou kone dan nou lanfans, tou seki nou kone dan nou zenes, tou seki nou kone dan nou parkour, ki li fizik, ki li moral, ki li mantal, ki li spiritiel, Bondie kone kouma bizin servi sa pou ki so nom glorifie. To konpran mwa la, hein? Amen. Si twa, to'nn travers dan bann sitiasion, si zot paran, zot inn travers dan enn sitiasion, Bondie kone kifer zot inn travers ladan. E kouma zot pou kapav servi sa sitiasion la pou ed enn lot dimoun. Parski se pa pou nanye ki Bondie permet nou pas dan enn sitiasion. Se pa pou nanye ki Bondie ariv enn moman, li tir mwa dan enn sitiasion, kouma mo dir, He took me from the pit to the pulpit. Ah, sa. Se pa nanye, to konpran mwa, ki li tir mwa la pou li amenn mwa dan enn lot plas. Tou seki nou fer depi nou ne ziska nou lamor, dan tou nou parkour, mwa, mo ariv a la konklizion ki Bondie kapav itiliz tou nou traverse pou glorifie so nom. Amen. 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 E sa ki mo panse, sete mo pwin santral, ki Bondie ena enn plan pou so bann zanfan. Ok? Li ena enn plan e mo ti anvi ki nou reklam sa promes la, ki nou al delavan avek enn lobzektif pou nou kapav dir, Segner, beni sa bann dimoun la, beni sa bann fami ki pe demann lapriyer. Donk, antretan ki nou ti pe introdwir lapriyer, nou gagn ankor kelke size priyer ki mo anvi razout a sela. Donk, nou priye pou Kamini, se Vicky ki pe demann sa. Osi, nou priye pou Jacqueline ki pe atann repons pou so loperasion. E answit, nou gagn lokazion fer enn lapriyer daksion de gras pou Chloé. Donk, anou priye pou sa bann dimoun ki pe reklam prezans Bondie. Papa, to'nn dir nou dan to parol, demande, nou pou gagne, rode, nou pou trouve, tap laport, to pou ouver. E se seki nou pe dir twa zordi, dan nou moman de priyer 11-11, se ena bann dimoun pe demann twa to lintervansion. Demann twa lintervansion pou zot zanfan, pou zot fami, pou zot madam. Ena bann zanfan pe priye pou zot bann paran, pou bann madam pe priye pou zot misie. Nou priye ki tou bann dimoun de nou fami kapav ena to proteksion lor zot. Ki to kapav twamem, Segner, intervenir, ki to kapav twamem azir plennman e permet ki sak dimoun ki pe reklam lapriyer kapav et beni par twa. Ki nou kapav fokaliz nou lor nou lobzektif. Ki nou kone ki nou ena enn lobzektif ki nou bizin atenn. Se trouv twa tre biento, Zezi. E permet ki nou pa et distre. Ki bann zanfan ki pe aprann, ki zot pa les zot distre avek tou bann kiksoz otour de zot. Ki bann paran pa les zot distre ek tou bann lezot kiksoz kapav deranz zot koup, deranz zot fwaye. E ki nou kapav fokaliz nou lor plan, proze ki to'nn trase pou sakenn de nou. Vey lor nou alor ki nou pe reklam to prezans pou bann fami. To konn tou bann dimoun ki pe konekte aktielman, to konn tou zot bann dezir, to konn tou zot bann swe, to konn tou zot soupir ki pa pe kapav mem defwa exprime. Mo demann twa intervenir, Papa, e montre zot to bonte, to bienfe. Kar nou pe priye twa dan nom to Garson Zezi, nou Segner ek nou Sover. Amen. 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 Donk, nou pou osi gagn enn moman de priyer daksion de gras pou beni le nom du Seigneur. Nou ena enn priyer pou Chloé Fidèle, ki pe demann priye pou li parski li gagn so diplom. Donk, li rekonet ki se Bondie ki finn diriz so lavi. Donk, si ena lezot personn ki anvi fer mont ver Bondie bann priyer daksion de gras, pou dir mersi Zezi. Donk, ah, vwala, Mireille ki pe demann, ki pe dir mersi Zezi pou bann eprev ki pe pase. Mersi pou so nom, Zezi. Donk, tre bo mesaz. Li rekonet ki se an Bondie tousel ki ena lafwa. Li rekonet ki Bondie pe protez li malgre bann difikilte de lavi. E li terminn so mesaz par enn bo mesaz ki « Je t'aime, mon Dieu ». Donk, nou pou remersie le Seigneur pou Mireille, nou pou remersie le Seigneur pou Chloé. Antan ki le paster Arnaud trouv enn ti text pou nou, pou laksion de gras, nou pou ankouraz zot osi, si zot ena bann size, pa size de priyer, me aksion de gras, pa forseman bann long ou pe inport kouma zot anvi santi zot, partaz li avek nou, koumsa kan nou pe dir mersi Zezi, nou kapav dir mersi Zezi pou zot osi, non pa selman pou Mireille, e pou Chloé. Donk, ankouraz zot, avoy zot bann mesaz d'aksion de gras pou nou kapav priye pou zot. Donk vwala. Mo ti anvi osi profite pou dir mersi o Segner, Steph, parski normalman, inn remet li de so lintervansion, pa 100%, me li ankor touzour pe kontign al, konvalesans, al de lavan, me li ankor, li pe bouze, li kapav marse, e nou rann gras a Die pou sela. Mersi Bondie pou Ti Kler. Ti Kler. Ti Kler. Mersi Bondie pou Ti Kler. Exactement, exactement. Donk, nou ena Chloé, Mireille, Ti Kler, nou remersie ankor Bondie pou seki li fer o Zambi e pou twa osi. Donk, nou pou met sa osi dan nou size d'aksion de gras. Donk vwala. Donk, pa ezite, mo dir zot pa ezite pou met zot priyer aksion de gras, zot osi anvi remersie Lesegner, beni le nom du Seigneur, pa ezite, met li an komanter. Le Psaume 9 dir nou, Steph, alor ki nou pe konklir sa moman de priyer e de refleksion la, le Psaume 9 dir nou, « Je louerai l'Éternel de tout mon cœur. Je raconterai toutes tes merveilles. Je ferai de toi le sujet de ma joie et mon allégresse. Je chanterai ton nom, Dieu très haut. » Ki nou kapav osi et rekonesan kouma le psalmiste. E se le psaume de David. Li dir, « Je louerai l'Éternel de tout mon cœur. » E se pou sela ki kan nou sante, nou pa kapav sant zis, zis lor nou lalev. Nou sant ek nou leker, nou sant ek nou lam, nou sant ek nou lekor, nou sant avek nou bann zes, nou sant ek nou bann mouvman. Li dir, li pou rakont partou bann mervey Bondie, e li pou fer Lesegner vinn le size de so lazwa e de so lalegres. Li dir, li pou sant le nom de Dieu, le Dieu très haut. Ki alor ki nou pe konklir sa moman de partaz la, e ki nou pou konekte nou lasemenn prosenn, e nou kapav dir Bondie, permet mwa gout to grander, gout to mervey. Permet mwa savour to bonte. Permet mwa konpran exakteman ki plan ki to ena pou mwa. Ok? E ki nou kapav reklam labenediksion di Segner an konklizion de sa moman de partaz e de priyer la. Ena enn zoli mesaz osi de Marie ki pe dir, « Priez pour moi, pour moi reste fumée, cela veut mettre séparation entre moi et Dieu. » Se enn mesaz la, mo apresie touzour mesaz la, paster, parski li montre enn vilnerabilite dan, e zot rekonet kanmem ki Bondie kapav ed zot. E sela, mo ser Marie, mo kamarad, mo asir twa ki Bondie pe trouv twa e Bondie pe tann to lavwa, sertennman, nou pou remersie li davans pou seki li pe fer pou twa dan to lavi. Ena osi Priscilla ki pe dir, mersi Bondie pou lagras e lasante li finn gagn apre trwa atak serebral, li ankor pe releve, marse, e se par lagras di Segner, lagras de nou Bondie. Ena Gina ki pe dir, mo dir Bondie mersi, parski li resi gagn so saba. Donk, saba se enn zour kot bann zanfan Bondie kontan arete pou priye, konsakre sa a Die, e li pe dir mersi, Gina pe dir mersi pou sela. Donk, ena Fab pe dir mersi osi Bondie pou seki li fer dan lavi so bann zanfan e so bann tizanfan. Donk, tou sa, se bann bouke d'aksion de gras, bouke de louanz ki ferm anver Bondie, ki, se sir, se bann size d'alegres e de zwa. Petet mo ti pou donn enn ti konsey, se pa neseserman enn ti konsey, rekomann a not ami Marie, li kapav rant an kontak avek nou kamarad Françoise, ki le responsab de lasante, e kapav efektivman provok enn plan de 5 zour, Breathe Free. Sertennman. Ok? E petet nou kapav rant an kontak noumem, Maïta kapav pran le kordone de Marie pou kapav partaz sela avek Françoise pou gagn plis d'informasion. Se sir. Nou priye, Steph, ansam? Priye. E nou remersie Lesegner. Per Seles, nou anvi dir twa kouma le psalmis dir, kouma David dir, « Je louerai l'Éternel de tout mon cœur, je raconterai toutes tes merveilles, je ferai de toi le sujet de ma joie et de mon allégresse. Je chanterai ton nom, Dieu très haut. » Permet ke tou se aksion de gras ki nou mont ver twa kapav et agree, tou se remersiman, tou se konba ki pe mene sak zour, ki Marie, Segner, kapav gagn enn degou pou lasigaret, e li kapav gagn enn lazwa pou kapav kontign dedie so lavi a twa. Beni nou tou, alor ki nou pe kontign servi twa, ekler nou tomem, diriz nou pa, e permet ki dan tou seki nou fer, nou donn twa premie, dernie e meyer plas. Amen. Fer nou dibien, Ekout e fer gras, o nom e dan merit Zezi nou pe priye twa. Amen. Amen. Donk, san pli tarde, nou pas mintnan dan nou parti de refleksion spiritiel. Le tem d'aujourd'hui, c'est Jésus sauve. Jésus sauve. Donk, notre rendez-vous à tout de suite pou nou parti refleksion spiritiel. Nou kontan nou retrouv zot ankor enn fwa, mo pa pou long. Nou partaz bann promes ansam avek zot, nou priye ansam avek zot. Nou dan le psaume 46. Psaume 46, c'est le psaume de Coré, les fils de Coré, e ki li dir, li koumans avek enn text inportan, li koumans avek enn expresion inportan, li dir, Dieu est pour nous un refuge et un appui. Dan kontex ki Coré li pe koze, li pa pe dir Dieu est pour moi un refuge, un appui, li dir Dieu est pour nous. Li pe pran sa o pliriel, se ke Dieu, se pa le Dieu d'un individu. Le Dieu, c'est le Dieu créateur de l'univers. Li pa le Dieu créateur d'une personne, mais le Dieu ki kontan nou dan lamour eternel. E li pe dir, Dieu est pour nous un refuge et un appui. Nou realize nou pe viv dan enn mond de detres, nou pe viv dan enn mond ki pe al aladeriv, nou pe viv dan enn mond ki pe viv dan enn moman kaotik de son existans. E defwa nou poz nou lakestion, kouma nou pou kapav kontign viv dan enn sitiasion parey? Boukou fwa, mo tann bann dimoun dir, Bondie, kan to pou vini? Quand sera la fin? Kan mo pou resi retrouv mo bann pros? Kan mo pou kapav remedie a la sitiasion? E bien, dir nou koumsa, Dieu est pour nous un refuge et un appui. Enn refiz, li protez nou dan ladetres e ariv enn sertin moman ki, kan nou travers sa detres la, li prezerv nou di katastrof, me kan nou travers sa katastrof la, kan nou travers sa moman deprev la, li dir koumsa, nou pa san apwi. Se ke Die ki vinn, ariv enn moman, li vinn not apwi. Se li ki vinn not forteres, se li ki vinn nou bekiy, se li ki vinn nou anbilater, se li ki vinn nou soutien. E souvan, nou pa kapav kontign avanse parski nou pena okenn soutien. E zot kone, se enn de bann rezon ki fer bann dimoun, mo pa pe dir se larezon. Non, se enn de bann rezon ki fer dan bann liv ki mo lir, li dir, souvan bann dimoun, zot komet le swisid, se parski zot ena zot problem koumsa, me zot solision koumsa. Zot pena ase solision par rapor a zot problem. Zot ena enn gro problem e zot ena tre pe de solision. E zot pe trouv zot solision tro tipti pou kapav solisionn tou zot bann problem, tou bann defi ki zot pe rankontre. Finalman, lennmi permet zot trouve ke lasel solision, se met fin ek zot lavi. Koumsi zot aret trouv sa problem la, zot aret trouv sa soufrans la. E enn de bann kiksoz ki souvan mo tande, souvan mo obzerve osi, ki ena boukou de bann zenn dan enn sertin trans daz, pou zot, li pli fasil pou met fin ek zot lavi. Me mo ti anvi atir zot latansion azordi, si toutfwa nou dan enn moman de kriz, nou dan enn faz de depresion, nou kapav ena otan de problem e tre pe de solision. Mo ti anvi ki omwin nou eseye pou tourn nou ver enn solision spiritiel. Se vre ki nou bizin enn vizavi, ariv enn sertin moman, nou bizin enn dimoun ek ki nou koze, avek enn dimoun ek ki nou konverse, enn dimoun ek ki nou partaz nou bann problem, nou bann difikilte, enn dimoun ki nou kapav poz nou latet lor so zepol e nou plore, nou gagn soutien, nou kapav gagn enn lankourazman. Mo toutafe dakor avek sa. Me dan labsans, mo pou dir dan lindisponibilite de sa refle imin la, nou kapav tourn nou ver Die. Die res touzour le sel e inik ki zame pou absan, ki se a okenn moman telefonn pa pou angaze, a okenn moman pa pou dir, "Eh, la ligne de votre correspondant est temporairement hors de service." Non, se sel nimero telefonn ki 24/7 fo pou fonksione. Dir koumsa, Dieu est pour nous un refuge et un appui. E se la ki mo ti pou kontan ki nou kontign fokaliz nou. Nou dan detres azordi, nou pa pe trouv enn vizavi, nou pa pe resi trouv enn imin pou kapav konfie nou, me ki nou omwin esey tourn nou ver Die. Omwin nou kapav dir, "Bondie, mo pe anvi gagn led, mo pe anvi gagn enn intervansion, mo pe anvi sorti dan sa sitiasion difisil la," me ki Bondie kapav et notre secours et notre appui. E li pou dir koumsa, un secours qui ne manque jamais dans la détresse. Vedir, Kore pe rod fer mwa konpran ki dan ninport ki sitiasion difisil, problematik ki mo kapav ete, Bondie zame pou refiz mwa so lintervansion. Nou kone ena boukou kiksoz ki nou traverse, ki mwa, malerezman, mo pena repons a sela. E mo ti an vwayaz, nou ti pe dir ki souvan defwa ena enn teori ki pe avanse, ki pe dir the blank God, the blank God. Vedir, tou kiksoz ki nou pa kapav explike, nou met lor Bondie. Tou kiksoz ki nou pa kone kifer, nou met lor Bondie. Se koumsi dire, Bondie, tou kiksoz ki nou pa kone kouma explike, nou dir, Die kone ki li fer. Mo toutafe dakor ki Die kone ki li fer. Me fode pa nou bliye ki Bondie, li touzour la pou nou. Ena bann kiksoz ki nou bizin pran ladesizion. Par exanp, nou malad. Nou bizin get enn dokter. Nou pa bien, nou bizin al konsilte. Nou ena bann kiksoz ki noumem, nou fatige, nou bizin repoze. Noumem, nou ena bann kiksoz ki nou bizin fer. Non pa tou kiksoz ki nou traverse, nou met lor ledo Bondie. E li bien inportan ki se enn teori ki pe pran inpe levolision, ki pe inpe et partaze, se ki ena teori du blank God. Vedir, tou seki ariv nou, nou pa kapav explike, Bondie sa. Alor ki le text dir nou koumsa, Dieu est un secours qui ne manque jamais dans la détresse. Vedir, kan nou dan enn sitiasion difisil, se vre, Die est là, e li pou res touzour la. Me nou bizin kapav osi fer not par de responsabilite, se tourn nou ver Die. Kan Die pou indik nou, voici la voie à suivre, nou bizin ekout lavwa de Die. Parski tro souvan, defwa, nou panse ke le mirak, se zis, ah, paf, lamann tonbe, se fini. Non. Pou ki lepep Izrael kapav manz lamann, zot bizin sorti al ramase. Zot bizin sorti al kolekte, zot bizin sorti manz li. E se la ke Die pourvwar, se la ke Die intervenir. Non pa ki nou dir, "Ah, Bondie, mo malad, ok, nou res la, nou asize e nou pou bien." Non, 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 non. "Ah, Bondie, nou fatige, nou pa dormi," nou dir, "Ah, ok, mo fatig, li pou ale." Non, se pa koumsa. Dieu est pour nous un refuge et un appui, un secours qui ne manque jamais dans la détresse, me nou ena nou par de responsabilite. E se la ki mo ti anvi ankouraz sakenn dantre nou ki nou kapav asim not par de responsabilite. Sela ve pa dir ki nou pe pran laplas de Die, non, lwin de la. Pou ke le mirak akonpli, ena touzour laparti de Die e lakolaborasion de lom. Mirak akonpli. Zase, Lazar, Zezi dir, "Lazar, sor." Okenn imin pa ti kapav dir Lazar sorti. Se selman Die ki ena lakapasite, selman Zezi ena lakapasite de resisite. Me zot pou remarke osi, kisannla inn roul pier? Kisannla inn roul lapier ki ti kouver le tonbo? Sete lezom ki ti prezan. Kifer? Lazar so lame inn atase. Li kapav marse. Li kapav marse, me li pa kapav roul lapier. E se la kot Zezi dir, "Mintnan, avans lapier." E se la kot Lazar sorti. E kan Lazar sorti, ki Zezi dir? "Delie li." E se la kot Lazar vinn retourn a la normal, me li'nn tann lavwa de Die. Pou ke le mirak fer dan to lavi, dan mo lavi, dan nou lavi, ena Die fer so par kot nou, nou pa kapav fer, me nou ena osi not par de responsabilite pou ke le mirak akonpli. Si to anvi et sekouri, tourn twa ver Lesegner. Si to dan dilem, tourn twa ver Lesegner. To bizin enn apwi, Lesegner e sa lapwi la pou twa. To bizin enn refiz, Lesegner kapav refiz twa. To bizin enn sekour, Lesegner pourvwar a to sekour. Ki Bondie beni twa, ki Bondie soutenir twa dan to seminnman, dan to lamars ver lapatri seles. Amen.